Nyob zoo ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Ntawv Nyiaj Keeb. Hnub no kuv yuav mus tham thiab ua kev tshab txhais txog ntawm Tswv Roos Rog los mus rau Rog Paj Cai, tiam sis tshwj xeeb yog txog ntawm Tswv Roos Rog. Peb Hmoob muaj ib txhia tsis ntseeg tias Tswv Roos Rog yog Hmoob. Lawv ntseeg tias nws yog ib tug txiv plig uas yog txiv plig Fab Kis. Ua ntej kuv yuav mus tham lwm yam, cia kuv rov qab piav me ntsis txog ntawm tus tsov rog Fab Kis thiab Rog Paj Cai me ntsis tso. Puag thaum ub Fab Kis pib tuaj kav ntuj twb yog thaum xyoo 1887. Lawv tuaj kav nyob rau sab hnub tuaj hnub poob Axias uas yog cov teb chaws xws li Nyab Laj, Nplog, Khab Mem, Suav. Thaum lub sij hawm ntawd Fab Kis tau tuaj kav thiab lawv sau se hnyav heev. Lawv quab yuam txhua nrho cov teb chaws uas tau hais los no, twb yog vim lawv yuav npaj ua tus tsov rog ntuj zaum ib nyob rau sab ntuj Europe ntawd. Twb yog tom qab no mam li los rau peb cov Hmoob pib txij li thaum 1900 ntawd nyob rau sab teb chaws Nplog. Thaum ntawd Fab Kis kuj sau se hnyav hauj sim xwb, tiam sis lub sij hawm ntawd Fab Kis tau muab peb Hmoob ib co tsa ua nom ua tswv. Yog li cov nom tswv Hmoob uas ua hauj lwm rau Fab Kis no tau sau se hnyav heev ntawm tej pej xeem Hmoob, ob npaug tus nqi se, ib qho rau Fab Kis ho ib qho rau lawv. Twb yog vim txoj kev quab yuam sau se hnyav heev ntawm pej xeem Hmoob, thiaj li muaj Vwj Paj Cai los mus rau Lauj Soob Ntxawm, lawv sawv tawm tsam cov nom tswv Hmoob thiab Fab Kis. Yog li nws thiaj li los mus muaj tus tsov rog Vwj Paj Cai sawv tawm tsam Fab Kis nyob rau thaum xyoo 1919 los mus xaus rau thaum xyoo 1921 ntawd. Lub sij hawm thaum Vwj Paj Cai lawv sawv tawm tsam nrog cov Fab Kis, kuj ua rau Fab Kis ntxhov siab kawg, vim tias lub sij hawm thaum ntawd tab tom los mus xaus rau tsov rog ntuj zaum ib uas nyob rau sab ntuj Europe ntawm ciam teb Fab Kis thiab Germany ntawd uas yog pib thaum xyoo 1914 los mus xaus rau xyoo 1918. Lub sij hawm no Fab Kis cov tub rog tua rog nyob rau sab ntuj Europe ntawd tuag coob heev. Yog li lawv thiaj li tsis tshua muaj zog loj yuav ua kom yeej nyob rau sab Axias. Los rau xyoo 1919 uas Vwj Paj Cai lawv sawv tawm tsam Fab Kis, yog li Fab Kis thiaj li tsis muaj zog loj uas yuav tua kom yeej tau Vwj Paj Cai lawv. Vim tias Fab Kis cov tub rog ces tsuas muaj li cov uas muaj nyob rau sab Axias ntawd lawm xwb. Ho cov uas nyob rau sab teb chaws Fab Kis ces twb tuag yuav tag, yog li lawv thiaj li tsis kam xa tub rog tuaj pab cov nyob rau sab teb chaws Axias. Thaum ntawd Vwj Paj Cai lawv sawv xov khawm muab hais los ntuj kuj pab pov puag lawv thiab. Lawv ua dab tsi los nce tes tua txog twg twb yeej txog twg. Lub sij hawm thaum ntawd Fab Kis ua li cas los kov tsis yeej, yog li Fab Kis thiaj li txib txiv plig Xav Vi Nam nqis los pab lawv ntaus tswv yim seb yuav ua li cas thiaj li tua yeej Vwj Paj Cai lawv. Piav me ntsis txog ntawm txiv plig Xav Vi Nam. Txiv plig Xav Vi Nam yog ib tug txiv plig uas Fab Kis tau xa tuaj nyob rau sab Axias, Tuam Tshoj los yog sab teb chaws Suav thaum xyoo 1990 tej ntawd. Txiv plig Xav Vi Nam tuaj soj thiab kawm txog Hmoob thiab tuaj muab Hmoob ntxuav los yog hloov mus coj kev cai tshiab. Txiv plig Xav Vi Nam twb tuaj kawm txog Hmoob nyob rau sab teb chaws Suav txog thaum xyoo 1912 los mus txog rau xyoo 1918 uas nyob rau sab Yus Naj teb chaws Suav. Yog li txiv plig Xav Vi Nam thiaj li paub Hmoob thiab paub lus Hmoob zoo heev. Twb yog vim txiv plig Xav Vi Nam yog ib tug ntse thiab tshaj li nyob rau ntawm cov txiv plig, cov nom tswv tub rog Fab Kis thiaj li tau hais kom nws nqis los nrog lawv ntaus tswv yim, seb yuav ua li cas thiaj li tua yeej Vwj Paj Cai lawv. Tom qab txiv plig Xav Vi Nam tau lub luag hauj lwm los mus soj ntsuam thiab nrhiav tswv yim kom tua yeej Vwj Paj Cai lawv, nws thiaj li tau coj ib co tub rog nrog nws ua ke soj ntsuam thiab noog tshawb txog Vwj Paj Cai lawv yog leej twg thiab nyob rau qhov twg. Tiam sis thaum ntawd ho tab tom los ncaj lub caij Vwj Paj Cai lawv cov neeg ua txhaum los yog yuam kev rau ntuj. Yog li thiaj li muaj cov tub rog los zwm los yog los nyoos rau Fab Kis thiab muaj qee tus uas raug ntes tau. Ho Vwj Paj Cai ces khiav nkaus lawm, yog li txiv plig Xav Vi Nam lawv thiaj li nrhiav tsis tau Vwj Paj Cai nyob rau qhov twg li. Tab sis nyob rau hauv Fab Kis lub siab yog tua tsis tau tus thawj ces Fab Kis yuav tsis tso siab li. Yog li Fab Kis thiaj li siv tswv yim tom txwv muab lawv 12 leeg Hmoob no coj los siv ua yeeb piv yaj thooj rau cov Hmoob kom txiv plig Xav Vis Nam thiaj li mus nrhiav tau cuag tau Vwj Paj Cai. Yog li Fab Kis thiaj li siv tom txwv li uas zaj keeb kwm tswj roog rog los cheem Fab Kis tsis pub Fab Kis tua Hmoob ntawd coj los ntxias Hmoob. Vim thaum ntawd Hmoob tsis tau muaj kev txawj ntse siab, Hmoob tsis paub. Yog li Fab Kis thiaj li muab lawv rau leej Hmoob ntawd los tua dib kom Vwj Paj Cai tawm los nyoos Fab Kis. Tiam sis muab cov Hmoob tua txog ob hnub tuag rau leej lawm los tseem tsis pom Vwj Paj Cai tawm los nyoos lawv thiab. Yog li hnub peb ntawd lawv thiaj li siv txiv plig Xav Vis Nam los ua tus tswj roog rog cawm lawv rau leej Hmoob ntawd. Thaum ntawd Hmoob tsis paub tias muaj txiv plig Xav Vis Nam txawj lus Hmoob thiab paub Hmoob keeb kwm zoo heev. Yog li hnub peb ntawd txiv plig Xav Vis Nam thiaj li tawm los hais lus Hmoob thiab ntuas Hmoob, thiab muab lawv rau leej Hmoob tso li zaj keeb kwm tswj roog rog. Tiam sis qhov tseeb tiag ces txiv plig Xav Vis Nam twb yeej muaj yawm sij los mus qhib cov nraum phooj ntawd lawm. Nyob rau hnub ntawd thiab thaum ntawd Fab Kis thiaj li nim ua yeeb piv yaj thooj rau Hmoob saib kom Hmoob ntseeg tias txiv plig Xav Vis Nam yog tswv ntuj los yog tswj roog rog Yaj Siv Lwj. Ntawm lub npe Yaj Siv Lwj mas tej zaum txiv plig Xav Vis Nam kawm thiab paub los ntawm cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Suav uas yog ib lub npe tim tswv nyob rau sab ntsuj plig los yog ib lub npe saub. Ces thiaj li muaj tej uas Fab Kis nim rov qab sib taws phom rau Fab Kis, thiab tsheb thiab nyoob hoom nim ya tsis taus li. Cov tswv yim no mas yog Fab Kis lawv siv teeb txheem ua kom Hmoob ntseeg tias tswj roog rog uas yog txiv plig Xav Vis Nam no thiaj li yog Hmoob tus cawm seej tiag uas muaj peev xwm los cawm tau Hmoob, kom Hmoob thiab Vwj Paj Cai cov tub rog thiaj li coj tau txiv plig Xav Vis Nam mus cuag tau Vwj Paj Cai ntawm nws qhov chaw nkaum. Yog li txiv plig Xav Vis Nam thiaj li mus ntsib thiab cuag tau Vwj Paj Cai, nrog Vwj Paj Cai tham thiab mus ntuas Vwj Paj Cai li cov lus uas tham muaj nyob rau hauv zaj keeb kwm rog Paj Cai. Ces tom qab uas txiv plig Xav Vis Nam paub tias Vwj Paj Cai qhov chaw nkaum nyob rau qhov twg, thiab paub tseeb tias Vwj Paj Cai no yog ib tug neeg ncaj ncees, nws ua hauj lwm rau tswv ntuj tiag. Yog li Fab Kis thiaj li tsis kam tua Vwj Paj Cai tsam muaj kev txhaum txheej rau tswv ntuj, tiam sis lawv siv tom txwv txhub kom Hmoob tus nom uas Fab Kis tsa ntawd mus tua. Yog li txog kawg Hmoob tus nom uas Fab Kis tsa ntawd thiaj li ntiav tau plaub tug pub thawj ho ib tug yog Hmoob mus tua Vwj Paj Cai li uas zaj keeb kwm rog Paj Cai. Qhov uas thaum plaub tug pub thawj nqa Vwj Paj Cai lub taub hau los es tsis thooj li Vwj Paj Cai lub taub hau mas, vim muaj txiv plig Xav Vis Nam ua tus pom thiab paub txog tias Vwj Paj Cai zoo li cas tiag. Ho qhov ntawm tus Hmoob uas cia li ploj tsis pom nrog plaub tug pub thawj los mas, twb yog vim thaum lawv muab Vwj Paj Cai lub taub hau uas poob rau hauv hav dej, es lawv nrhiav tsis tau, ntshe lawv plaub leeg pub thawj ntawd twb tau muab tus yawm Hmoob ntawd tua txiav nws lub taub hau, nqa coj los rau Fab Kis kom tag hauj lwm xwb. Ho qhov uas txiv plig Xav Vis Nam paub tej niag lus saub ntawd rov qab piav thooj li Txhiaj Tub Yis cov lus mas, vim txiv plig Xav Vis Nam twb mus ua kev soj ntsuam thiab kawm paub txog tej niag lus ntawd los ntawm tus neeg uas qhia cov lus ntawd rau Txhiaj Tub Yis. Yog li txog kawg txiv plig Xav Vis Nam thiaj li siv tias cov lus saub no yog yuav ua kom Txhiaj Tub Yis thiab cov Hmoob haj yam ntseeg ntxiv, thiab kom paub tseeb tias txiv plig Xav Vis Nam no yog tswv ntuj los yog tswv roog rog tiag mas yuav tsum rov qab hu lossis caw nws tuaj, es rov qab tham kom tau cov lus saub no kom rov qab thooj li tus neeg thaud uas qhia rau nws, mas thiaj li yuav ntxias tau Txhiaj Tub Yis ntseeg tias Hmoob tus cawm seej tiag yog tus no lawm tiag lauj. Ho qhov ntawm tswv roog rog muab tau ib hwm txwj nees thiab ib lub tsho suab yig rau Txooj Sawm thiab Txhiaj Tub Yis mas, vim txiv plig Xav Vis Nam no yog ib tug neeg uas txawj caj nees heev, ho ntawm lub tsho mas tsis paub tseeb tias seb puas yog nws lub tsho ua txiv plig xwb. Ho qhov ntawm txiv plig Xav Vis Nam ntoo phuam saum taub hau li cov Hmoob txheej laus thaud lossis cov Hmoob nyob rau sab Tuam Tshoj, mas vim ua li ntawd thiaj li dag tau cov Hmoob laus nyob rau sab Xov Tshoj ntseeg tias nws thiaj li paub Hmoob thiab thiaj li yog Hmoob tiag. Tsis tas li ntawd los mus rau tej kev ua noj haus uas txiv plig Xav Vis Nam tau hais rau Hmoob kom Hmoob ua rau nws noj, mas vim nws paub txog Hmoob tej kev noj haus ntawd nyob rau sab Tuam Tshoj los lawm. Ho qhov ntawm txiv plig Xav Vis Nam nim txawj ploj thiab rov qab tshwm mas, kuj tsis paub tseeb, tej zaum cov Hmoob uas tau tham zaj keeb kwm no, lawv muab cuab los yog hais tshaj zog lawm xwb. Yog tsis li ces thaum ntawd txiv plig Xav Vis Nam siv cov txuj ci hais no xim los yog tswj neeg lub hlwb es dag rau lawv kom lawv pom li ntawd xwb. Luj mas yuav tham ntau yam tiam sis txog kiag thaum kawg es txiv plig Xavinas tawm mus rau nraum zoov es cia li ploj thiab tsis pom nws li lawm, mas twb yog nws nkag mus rau hav zoov lossis twb cia li khiav nkaus lawm. Tom qab txiv plig Xavinas tau siv tswv yim teeb txheem txov tau Vwj Paj Cai tuag lawm, nom tswv Fab Kis thiaj li tau xa nws mus ua hauj lwm rau lwm qhov chaw lawm. Yog li sim neej ntawd Hmoob thiaj li tsis pom nws ib zaug li lawm. Yog yuav muab hais kom txaus sawv daws yuav thiab ntseeg ces Hmoob tus tswv reem rog nws tsis yog neeg qaum ntuj lossis nws tsis yog neeg sab ntsuj plig. Tiam sis qhov tseeb tiag ces tswv reem rog yog txiv plig Xavinas uas yog Fab Kis siv coj los nrhiav kev kom txov tau Vwj Paj Cai xwb. Txiv plig Xavinas lub npe Fab Kis tiag tiag hu ua Xavinas Francis Marion. Nyob rau ntawm txiv plig Xavinas lub neej txij li thaum xyoo 1911 los mus txog rau xyoo 1939, nws tsim tau yim hom lus sib txawv uas yog cov phau ntawv ua kev txhab txhais lus rau lus Fab Kis. Lus Hmoob yog ib phau ntawm yim phau no. Thaum xyoo 1921 yog xyoo Vwj Paj Cai tau tuag tiam sis yog xyoo txiv plig Nyiaj Pov tau yug. Lus Hmoob tsis yog txiv plig Nyiaj Pov nyuam qhuav tuaj kawm los yog paub nyob rau sab teb chaws Nplog xwb. Nws twb yeej paub thiab kawm puag thaum ntxov, puag thaum txiv plig Xavinas xa nws cov ntaub ntawv los mus rau lub yim plawv nyob rau Paris Fooj Kuj teb chaws lawm. Tom qab txiv plig Nyiaj Pov twb kawm thiab paub me ntsis lawm, nws mam li raug xaiv los ntawm lawv tus thawj xa tuaj ua hauj lwm rov qab taug raws nraim li txiv plig Xavinas tus neev taw. Ib txhia lus uas kuv tau muab hais rau hauv no yog kuv ua kev xav thiab kev txhab txhais ntawm kuv tus kheej xwb, ho ib txhia yog muab hauv ntaub hauv ntawv los hais raws nraim li tej ntaub ntawv uas tau sau txog txiv plig Xavinas lub neej. Tom ntej no kuv mam li tham txog ntawm txiv plig Xavinas kom ntxaws zog txog nws lub luag hauj lwm thiab tej kev txuam yuaj los mus rau rog Paj Cai. Thiab kuv yuav tham txog kev tsov rog ntuj zaum ib uas tau raug rau Fab Kis sab npaum li cas es Fab Kis av loj thiaj li tsis muaj tub rog xa tuaj pab cov nyob rau sab Axias. Yog li thaum kawg Fab Kis thiaj li swb kev ua tus tswv ntiaj teb. Thov caw ib tsoom mloog sawv daws soj qab mloog txuas ntxiv yuav tawm rau tom ntej no. Li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Ua tsaug ntau.